Camagweni Thokozani lisithi liwushe libhace emphongomo sichaza amaphupha. Abanye omama abakhulelweyo, abanye omama bahanjelwa zizuso, abanye omama abakhulelweyo kuzisilwane kuye lo mama leyo. Bazisilwane lesi athi umama ebekhulelwe sisusu, kufike isilwane ngokomoya, sometimes asimbulali, size isilwane sizombamba esuswini kanye somfaka into apha emponini abayinto esilva, siwe isusu somuntu ongumama, siwe uzukubiza isilwane sizothatha amandla kwesisusu salo mama, aphume umntana. Sichaza amaphupha. Bakhona omama abaphupha le nto leyo mayi-pregnant, kuzisilwane ngokomoya, singamlali okanye simbambe esuswini okanye sifake loo nto leyo emboneni wakhe, siphuncuke isusu. Ufumaniseke lo mama kade abambe abantwana. Izilwane zisebenza kanjalo, ade ziyokulala ezinye, ziyakubamba ziyakutatsha, isisu sakho siphume, sifumane amandla ezaa zilwane kanjalo. Sichaza amaphupha. Bakhona oomama abaphupha ezo zinto, isisu sabo zingahlaliyo, sifike isilwane ngokomoya. Omnye asive sihamba phezu kwendlu, uyayazi isisu sakhe siyawa, siyayazi ukhulelwe ngoku sifike isilwane sizothatha isisusu salo mama lowo. Iyavalwa loo nto leyo, iyalahlwa loo nto leyo, iyabanjwa loo moya weso silwane, simane sifika sizokuchithela isisu sakho, sikubambe, sikufake into emboneni esinye. Sichaza amaphupha. Okungenzekiyo kuyenzeka apha kakuhle ngaphandle. King Paraffin, Camagweni Thokozani.